Субуота күн сарсыарда аҕыс чааска Луговая үһүс нүөмэрдээх дьиэтиттэн икки киһи өлүгүн буллулар. Биллибитинэн 74 сыллаах төрүөх эр киһи итиэннэ дьахтар эр киһи дьиэлээх хаһаайын, онтон дьахтар барыллаан 40 саастаах кинини өлөрүөхсүт чугастан тирээн туран ыппыт буолан тута кимин быһаарбатылар. Сонно тута Горнайдааҕы полиция салаатын бары үлэһиттэрэ өлөрүөхсүтү көрдөөһүҥҥэ туруммуттарын түмүгэр уорбаланааччыны буллулар. 89 сыллаах төрүөх эдэр киһи. Онтон дьыаланы салҕыы арыйыыга билигин Силиэстийэлиир кэмитиэт үлэлиир. Итиннэ олоҕуран Российскай Федерация Холуобунай кодексын икки киһини өлөрүү дьиэн ыстатыйаларынан холуобунай дьыала тэрилиннэ. Силиэстийэ билбитинэн уорбаланааччы Хүрбэт таастаах Горнай улууһун олохтооҕо. Билигин уорбаланааччы тутулунна, киниэхэ силиэстийэ кэмигэр хааччахтыыр миэрэ талыллыаҕа. Онтон суорума суолламмыт киһи туһунан этэр эбит буоллахына, кини 42 саастаах, сулумах, табаарыстар этэллэринэн эйэҕэс майгылаах, эрдэ кими даҕаны кытары иирсибитин өйдөөбөттөр, кини дьиэтигэр соҕотоҕун олорор. Онтон билигин силиэстийэ салҕанар, силиэстийэлиир кэмитиэт үлэһиттэрэ миэстэтигэр үлэлииллэр, экспертизалары анаатылар, туоһулары кытары кэпсэттилэр. Онтон уорбаланааччы буруйа дакаастаннаҕына икки киһини өлөрүү ыстатыйатынан саамай кытаанах миэрэ 25 сыл эбэтэр үйэ тухары хаайыыга олоруу. Мария Дмитриева, Роман Дмитриев, Денис Попов, Вести.